Bonswar, madam, misie, ou pe swiv nou zournal. Anou get bann tit. Donald Trump pou pret serman kouma 47em prezidan Lamerik azordi. Seremoni investitir pou fer ver 21er, er Moris. Sekirite routier, lapolis apel bann kamioner a vinn pli responsab. Nou pe abord limitasion vites bann pwa lour dan gramatin. Lasinn, enn pei kamarad lor lekel Moris kapav touzour konte, deklarasion Premie Minis pandan lansman bann festivite dan kad fet printan. E deor, ena louvertir 55em Forum Ekonomik Davos azordi dan Laswis. Dan mwins ki 2 zertan, 21er, er de Moris, Donald Trump pou pret serman kouma 47em prezidan Lamerik. Pou fer seremoni dinvestitir dan Washington DC pou so segon manda, Donald Trump anvi azir avek lafors lor bann kestion migratwar. Miliarder ki ena 78 an finn promet ena boukou bann dekre de premie lazourne dan Mezon Blans, e prezidan eli ti pe adres li a bann partizan, bien pandan dernie miting avan so investitir. Claudette Geoffroy Gadevadou. Trump is back! Trump is back! Pou so retour dan Mezon Blans, Donald Trump anvi repar Lamerik. Premie problem ki finn idantifie, limigrasion. We are going to make America great again. Reprenan so slogan Make America Great Again, 47em prezidan Etazini finn promet pou azir a enn vites ek avek enn fors san presedan pou aret linvazion bann frontier. We have to set our country on the proper course. By the time the sun sets tomorrow evening, the invasion of our borders will have come to a halt. Parmi so bann lezot priorite, politik fiskal ek lenerzi, Donald Trump pe anvi lev bann restriksion lor lexplwatasion petrolier. We're going to reclaim our wealth. We're going to unlock the liquid gold that's right under our feet, liquid gold. Retour o pouvwar Donald Trump sinifie pou boukou debi d'enn nouvel er mondial. Lemond antie pou swiv avek atansion so premie zourne dan Mezon Blans. Donald Trump finn prevwar pou pibliye enn dizenn aksion exekitif, plis ki 100 de le premie zour, dimwin selon so prop dir. Dimans, pandan enn dernie miting avan so prestasion serman, Donald Trump finn savour enn nouvel fwa so viktwar opre so bann partizan. I'm here because this is the best day ever. Donald Trump finn dir ki li pou al Kaliforni vandredi pou evalie bann dega ki finn koze par bann insandi de fore devastater. Li finn osi dir ki sa lavil la pou rekonstrir pou akeyir JO 2028. Nou retourn dan Moris. Finn ena enn aksidan mortel gramatin dan Linite dan Flak. Sa finn arive kan enn bis ek enn vann finn tape de plin fwe. E sofer vann la, li enn abitan Belvedere, li ena 44 an, li finn mor. Ti ena 34 pasaze ki ti dan sa bis la e ki finn transport zot dan lopital Flak, finn ospitaliz sink dimoun ladan. Nou get sa reportaz ek temwagnaz dan reportaz Ajagen Rangen ek Migan Punapanaiken. Vann la finn bien kraze kan li finn bat avek sa bis la ki ti pe al ver Curepipe. Dram la finn arive ver 7 er zordi gramatin. Sofer vann la, enn antreprener 44 an, pa finn sirviv a so bann blesir. Mo sirkil mo bis dan Mogos, enn vann inn kit so sime, inn rant dan kann kote mwa. Apre, vann la, li pe dan sime kann, akoz sa kann la, sime la, li sot direk dan mo bis, mo bis sipor limem, e dan mo kote gos sime, tablisman terin, ena bel bel ros. Mo pe evit sa ros la osi, pou mo pase pa gagn dimal. Mo aret an plas. Vann la vinn tap ar mwa. 34 pasaze ki ti dan bis la finn blese, parmi trwa finn bien blese. Sitiasion la mem arive, nou konn panike, lot, lot, pa gagn konpran mem bien. Zis tou dimoun koumans kriye for dan bis. Boukou zanfan lekol ti ena ladan lematin. Boukou dimoun inn blese. Anfet, mo pou bizin pase met plak la mwa. Mo lame, lipie, ek sa, inn kase nene la. Dan lopital Flacq, finn ena enn inportan dispozitif ki finn met an plas pou pran an sarz bann blese. Bann dokter inn vini, ke se swa bann casualty officer, ke se swa bann emergency physician ek bann dokter bann lezot departman, mem bann spesialis inn vinn sur le lieu, inn konstate. Parmi bann blese, ena sink ki ankor sou observasion dan lopital. Nou res lor larout. Depi 7 er ziska 9 er 30 dimatin, bann pwa lour zot interdi sirkile lor bann lotorout an direksion lakapital. Kouma sa restriksion la inn leve, bann kamioner finn repran larout. Pourtan, ena anviron bann kamioner ki pe gagn bann kontravansion akoz zot pe fer exe vites, malgre ki inpoz bann limitasion spesifik. Sa infraksion la relans deba lor bann sekirite routier, lapolis ki apel bann kamioner pou vinn pli responsab, tandi ki exper an sekirite larout Barlen Mounoussamy, li plede pou ki revwar bann kriter ki fer kan livre bann permi kondir. Reportaz David Rajkumar. Lor lotorout M2, o nivo flyover Terre Rouge, sa kamion la ki pez plizier tonn finn bizin arete par lapolis. Larezon, li ti pe roul enn vites bien odela 60 kilomet par er ki inpoze lor sa parti larout la. Kamion la, li ase lour, li pez ase lour, apepre 20 tonn. Normalman, enn kamion koumsa, 20 tonn, komie kilomet par er ou gagn drwa roule? 40 a 55. Avek zot pwa kolosal ek souvan enn trailer ki konekte, sa bann pwa lour la, zot bizin respekte bann limitasion. Sa bann masinn la, zot donk ekipe d'enn limiter de vites. Korek, misie, speed limiter konekte, sele. Nou ena enn limiter de vites, dapre Fitness Moris, me selman lor larout, nou prefer pa fer plis ki 70, akoz pwa ou so sistem frenaz, tousala. Kondir a proksimite de bann pwa lour reprezant bann risk ki fode pa neglize. Ki bizin fer dan sa sitiasion la? Tou sofer kamion kone sa, ki zot pa kapav trouv partou avek zot laglas. Aster ou enn sofer loto ou enn motosiklis, si ou tro koste ar li, ouswa ou pa'nn pran sa prekosion la, ou kapav trouv ou kwinse avek enn larou par deryer sa long veikil la. Barlen Mounoussamy, exper an sekirite routier ek instrikter, panse ki bann kriter doktrwa d'enn permi a bann kamioner bizin revwar. Li sifi ki li pas so tes avek enn kamion rizid, avek maximum gross weight 7.5 tonn, li gagn lisans goods vehicle, e sa lisans goods vehicle la permet li kondir enn veikil avek trwa remork, kat remork, oubien bann gro veikil artikile. Nou kategoriz bann kamion, rigid vehicle, articulated vehicle, vehicle with trailer, zot bizin ena diferan driving test. Mesaz la res kler, respekte bann limitasion vites, li esansiel lor larout, sekirite konsern tou dimoun. Finn lans bann festivite pou lafet printan, se enn selebrasion ki finn permet rasanble otour de bann valer kouma lafami, rezwisans ek prosperite. Yer swar dan Pailles, linisiativ Minister Dezar ek Lakiltir finn ena enn banke dan sant Swami Vivekananda dan Pailles. Federasion bann sosiete sinwaz ek United Chinese Association finn invit zot bann manm ek plizier personalite, parmi Prezidan Larepiblik ek Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, finn deklare ki Lasinn li enn kamarad ami lor lekel Moris kapav touzour konte. Reportaz Sylvana Parimamon. Kouler, son, koregrafi ki karakteristik enn selebrasion alafwa spektakiler ek sinbolik, fet printan. Sa bann selebrasion la ti ena pou invite doner Prezidan Larepiblik, Dharambeer Gokhool, ek Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam. Sa 29 Zanvie la, li pou mark koumansman enn nouvo lane liner, se lane Serpan dibwa. C'est l'année du Serpent. C'est une année de grande réflexion, de planification et de recherche des réponses. C'est aussi une année propice au commerce et aux industries. Zordi, tou dimoun dan Moris rekonet kontribision kominote sinwaz dan devlopman komers dan pei. Grâce à ces milliers de petits commerçants éparpillés à travers le pays, avec leur petit carnet rouge, le fameux carnet laboutik, qui a été le cordon ombilical de tous ces laboureurs, maçons, peintres, employés de bureau, toute la classe laborieuse a bénéficié de ce microcrédit qui leur ont permis de se nourrir, de se vêtir sans aucun tracas pour l'avenir. Grâce à cela, leurs enfants ont pu aller à l'école et ainsi progresser sur l'échelle sociale. Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam, dir ki Lasinn fer parti bann pei ami lor ki Moris inn kapav touzour konte. Dan Moris, mo bizin dir, ena trwa pei ki touzour prezan pou nou. Se Lenn, Lasinn ek Lafrans. Touzour. Ninport ki nou bizin, nou gagn sa. Lor Chagos. Mem dan Lamerik, ena enn senater, mo krwar enn senater oubien enn congressman ki apel Kennedy. Pe dir Moris ti pou gagn Chagos, Lasinn ki pou vinn la, ena enn obsesion kont Lasinn, ki totalman fo. Totalman fo. Apre banke, Premie Minis inn al a la rankont bann seki ti prezan dan Pailles, avek ki li finn esanz kelke mo ek pret li volontie o ze bann foto. Nou koz ledikasion aster-la, kot miz lor ledikasion kalite ek inkliziv. Se enn apel lanse par Prezidan Larepiblik, Dharam Gokhool, ki ti al fer de vizit gramatin dan lekol Rivière des Anguilles. Prezidan finn vizit toudabor enn special needs school, enn Special Needs Resource and Development Centre, enn lekol gouvernman. Farah Kounaye. Prezidan Larepiblik Moris finn resevwar enn lakey salere zordi dan lakour lekol gouvernman Rivière des Anguilles. Dan sa lakour la, ena osi enn Special Education Needs Resource and Development Centre. Sa sant pou enn ledikasion spesialize, li akeyir bann zenn depi Rivière des Anguilles ek bann rezion avwazinan. Nou pran an sarz preske enn 25 zelev ki dan lekol isi, e osi bann zanfan ki outpatient. Setadir zot dan bann lekol primer, kot nou fer zot vini pou fer bann terapi, sirtou bann zanfan ki ena bann difikilte. Pou sak anfan, nou ena enn individual educational plan, kot nou travay an kolaborasion avek lezedikater e osi le carers, pou ke lanfan i achieve so learning outcome. Apre so vizit dan sant, Prezidan Larepiblik finn al ver lekol gouvernman Rivière des Anguilles. Prezidan Larepiblik inn vinn dan nou lekol, mo bien kontan linn vini, nou bien prepar nou pou nou akeyir li. Moris, Moris, mo Madeleine, kan mo pans twa, mo trouv bann sakrifis ki nou sanse vinn fer vinn dan mo latet. Li kapav amer e paret vreman dir, me finn vinn fer nou boner ek nou loner. Sa slam la, se, koumadir, enn mo dafeksion pou mo pei. Koumadir, kouma mo kontan mo pei, tousala. Pandan so diskour, Dharam Gokhool finn rapel so langazman pou promouvwar enn ledikasion de kalite ek inkliziv. Sa vizit la, li pou ed a pran konsians plis bann zanfan a bezwin spesio e le bezwin dal ver linklizion. Savedir prepar zot pou zot kapav vinn bann sitwayin, sitwayenn a par antier de la sosiete morisienn. San okenn dout, se avek enn ledikasion de kalite pou tou dimoun ki pou kapav fer nou pei avanse. Minis Legalite di Zanr ek Bienet ek Lafami finn fer enn vizit sirpriz azordi dan shelter L'Oiseau du Paradis. E Ariane Navarre-Marie finn not plizier mankman dan sa labri pou bann zanfan ki zere par National Children's Council, bann mankman o nivo de bann infrastriktir ek fonksionnman sa shelter la. Sertin zanfan zot touzour pa al lekol. Pou fer fas a sa bann mankman la, minis anons nominasion biento bann manb board NCC, National Children's Council, pou akseler rekritman enn shelter manager. Nou ekout deklarasion minis Ariane Navarre-Marie ki finn rekeyir par Annabelle Volbert. Seki kler, se ki ena enn labsans d'organizasion e de gestion. Première action, c'est de nommer très vite le nouveau board de la NCC et procède au recrutement d'un shelter manager au plus vite. Ena osi enn reamenazman a fer dans le plus bref délai, afin ki nou fer sa shelter la ek so lanvironnman enn espas de vi apropriye pou sa bann zanfan. Deor dan enn rapor pibliye an sa lindi 20 zanvie a lokazion Forum Ekonomik Mondial dan Davos, l'ONG Oxfam met an limier konsantrasion krwasant de bann rises ant bann lame de bann miliarder e alert lor bann risk pou lademokrasi, aler kot lom pli ris di mond, Elon Musk, pros soutien Donald Trump, miltipliye bann inzerans. Nou revinn dan Moris, kot napa pou ena okenn ogmantasion de bann fre koneksion elektrik tanporer pou bann asosiasion dan kad pelerinaz Mahashivratri. CEB atir latansion piblik lor lasirkilasion enn dokiman non ofisiel kot mansione ki pou ogmant sa bann fre la. Or, explik lorganism, tel napa leka. Nou ekout direkter kominikasion CEB. CEB finn pran konesans sirkilasion enn dokiman non ofisiel, kot pe fer mansion de bann tarif ki pou pratike pou bann koneksion tanporer dan kad pelerinaz Mahashivaratri 2025, sirtou pou bann dimoun ki pe anvi met bann salvert, bann markiz, kot pou resevwar bann pelerin pou repoze, ouswa pou donn bann rafresisman. Donk, pe fer mansion de 750 roupi de fre de koneksion tanporer. Donk, CEB oule presize ki sa desizion la ti anvizaze an 2023. Le tarif de koneksion tanporer, li a 500 roupi ek li pe mintenir a 500 roupi. Donk, le CEB ankouraz osi bann dimoun ki pe anvi gagn sa tip de koneksion tanporer la, de fer la demann, donk, au CEB bien an avans. Apre bann ler kour, bann zenn etidian al dan bann lasal ze video. Se enn moman detant ant bann kamarad ek bann zenes lwin de zot bann liv ek zot bann letid. Avek otorizasion de zot paran, zot al zwe bann zwe kouma Fortnite, Tekken ou ankor Valorant. Selon Family Protection Unit lapolis, sa bann zenes la, zot kapav al dan sa bann lasal de ze la depi 14 er a 22 er dan lasemenn. Adrien Valère donn nou bann detay. Apre lekol, Joshua, 17 an, ena 1 er tan pou zwe a Fortnite, enn ze batay rwayal anlign. So bann paran akord li enn moman lwazir dan sa lasal ze video a Port-Louis. Lekol inn fini, be la mo'nn vinn isi. Bann ekipman ki ena isi, pli serye ki lakaz kot mwa. Isi, to gagn meyer internet, meyer graphics, vwala. Laplipar bann zenn afirme ki zot ena konsantman zot paran. Normalman, vinn isi pou relax, zwe Fortnite avek zwe GTA 5 boukou fwa, kan mo sorti lekol, e sirtou kan mo ena bann letan lib dan samdi e dimans. Mo paran kone ki mo vinn isi, mo fer zot kone a sak fwa. 1 er tan esapatwar pou sa bann zelev la, akoz kan zot pou rant lakaz, zot pou bizin al fer zot devwar. Tou Viraj pe atann so bann rezilta HSC, li vinn destres li inpe avek enn manet dan so lame. Kan vinn ek kamarad, lakaz plito nou tousel. 1 er tan, 2 er tan, depan. Fek fini HSC, ou pe atann rezilta an fevriye. Le ze video, plito dan konze ouswa dan wikenn, enn de kou mo zwe. Touletan bann zanfan lekol la inn vini apre 3 er, 3 er mwin 15, zame nou gagn konplint pou bann paran swa la. Zot zwe 1 er tan, 2 er tan, zot sanz bann zwe la, apre zot al lakaz. Zwe video bizin konsome avek moderasion. Sa lwazir la finn vinn enn labitid pou sa bann zenn la. Depi 2022, okenn plint finn anrezistre par lapolis pou non-respe lalwa bann sal zwe video. Nouvel letan aster la, dan Moris, ena enn kouran der leze ek modere ki pe sirkil lor larezion. Ena bann niaz asosie a enn feb lign instabilite sorti les ki pe inflians letan lokal pandan lanwit. Previzion aster la pou ena lesiel ki pou parfwa niaz niaz dan lanwit avek bann onde okazionel, prinsipalman lor mwatie est lil ek plato santral. Tanperatir minimal varie ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Pou ena soley demin gramatin, ena bann devlopman niaz lor parti wes lil avek inpe lapli dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou lezerman siperyer a lamwayenn ek varie ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan soufle les 10 a 20 kilomet par er, lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met, mare pou ot demin 4 er 46 ek 17 er 22, li pou ba 22 er 20 ek demin 12 er 23. Soley pou leve demin 5 er 47. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Orevwar.